efundisa abantu i-Sermon of the Mount esithi banoyolo. Uqhubekeka xa igqibile zothi nina nityiwa yihlabathi. Uyabona le nto isixelela into yokubana ubukumkani bukaThixo abakhiwa ngabantu abasezintweni, kodwa uThixo uthatha aba bantu that are considered into yokubana abazizinto apha ehlabathini, because apha uthatha abalilayo, uthatha abazili, uthatha abatshutshiswayo, uthatha nabathobelekileyo. There's a reason why Jesus uses these people. Ngoba sithi xa sinezinto zonke apha emhlabeni simphakamele uThixo. Nina nityiwa yehlabathi. uThixo baxelela aba bantu xa sithi banoyolo ukuba you guys are essential kum, nibalulekile kum. After loo nto uYesu ubanika ixanduva lokuba nilityiwa yehlabathi. Uyabona ke Gildas iyabalilise ukuba siphuma kule opening singeyityiwa lehlabathi. Besetshilo gqibam, ityiwa ifaka incasa, ityiwa iyaphilisa, ityiwa uba ukutya akunatyiwa akumandanga, akunika isimdla. So funeka sithi xa siphuma apha namhlanje siphume siletyiwa uYesu afuna sibe yiyo, siye kulaa mhlaba usilindeleyo. The side awaits. Ilindele thina. Ilindele thina ngoba icawe kaThixo ayipheleli kwezi ndonga. Iya ekuhlaleni, iya ezikolweni, iya emsebenzini. Soze ube yityiwa yehlabathi kodwa ukhathaza abantu emsebenzini, uhlukumeza abantu emsebenzini, uyilide engena wisdom. We need to be careful, Gildas. We are not the salt. Because sithi abantu abanika abantu ithemba abasebephelelwe lithemba. We need to be different. We need to stand out ehlabathini. Sibonakalise into yokubana siyiyo letyiwa uThixo uYesu athetha ngayo. Uthi Isaiah 58. In fact, usixelela into yokuba ityiwa ibonakala ngezenzo. Xa siqhawula amatyathanga obulungisa, xa sikhulula abacinezelweyo, xa sisabela abalambileyo, xa sihoye abasweleyo. Aze athi uThixo ukhanya kwakho kuyakuqhuma njengokusa. Yabona ke ukuba sizawuba ilatyiwe ihlele ekhabhathini ingenzi nto, defeats the whole purpose of us being here. We need to add flavor apho sihamba khona. We need to add value apho sihamba khona. Kucaca man into abangabantu bakaThixo apha ngaba bantu bathi Nkosi ndithembe wena. Khanyiselo lihlabathi. Sibizela ukhanya Gildas. Sibuzela ukhanya ehlabathini. Sibizela uba sikhanyise keza Gildas singasaziboni. uThixo is not saying try and be light, but uyakuxelela into yokubana ukukho ukukhanya. Sibonakalisa ukukhanya ngehambo yethu, indlela esithetha ngayo nabantu, nendlela esiziphethe ngayo, ibonakalisa into yoba we be light to the light of God. Sometimes singathethanga, singenzanga nto, we should bring light kwindawo esiphangela kuzo, ngoba the other side awaits. Silindelwe lihlabathi ngaphandle. Wathi umfundisi nge-Second Convention, a waiting world, a willing church. Yiyo loo nto ke ngoku funeka sibe ilatyiwa, sibe lilihlabathi nokhanyiselo lehlabathi ukuze siye kwi-waiting world
church. Ukhanya kwakho kuyakunyuka ebumnyameni bobuqaqo bukaYehova bubesemva kwakho. Thixo wama nathi. Thixo wama nathi ekhanyisela indlela zethu. Because if God does not lighten up the way, so we'll be clouded by the dark clouds and we'll be unable to see the light. City Methodist rules of life. Do good. Do no harm. Stay in love with God. When we do no harm, we refuse to add to darkness. We refuse to add to the darkness of the broken world. Every single day, you say just have to do everything with love. Do everything with love. Sikhohlakala. Sikwaziwa njengesikhohlakala. Ubuye ngexa uzawuguqa. Sikhohlakala. It was the whole purpose of the opening. Ukuba sizawukhohlakalela abantu. Emisebenzini bayakhala ngoku. Kodwa umane uzomhamba. Don't be that person. Refuse to be that person. Do everything with love. Do good. Do good. Be the salt that heals, the light that restores, and be kind. Be kind. Uthe umfundisi umdingi last week eGlen Flay wathi into yobana xa egqiboshumayela wathi into yobana laa mntu udibana naye endleleni ecela isonka mnike. Omezirobhotsini ocela into yokutya mnike ngoba uthi uYesu uzawubuya athi into yobana yayindim laa mntu. Do good. Do good. Stay in love with God. Asikhonzeli Wesley Guild, but sikhonzela ukungena bukumkanini bezulu. Sizawuthi xa shikubani simkile mhlawumbe. Singene ecaweni bezulu lesulu. Gildas. Ndiyacela. Icawa iphelela ngapha. Sibuyele esociety zethu next week. Indlela kusamkhonza abuthi. Asikhonzile uniform. But sikhonza uThixo. So that is why we need to ensure that we stay in love with God. To advise, moving in God's peace, called to make an impact. The other side awaits. Asizohlala apha sishumayelane sodwa kodwa umhlaba kaThixo ulindele thina. What is it? Moving in God's peace. Yathi confidence yethu as salt and light does not come from anger or pressure, but from God's peace. As it is called to make an impact. We are called to bring flavor. We are called to bring light. And now wherever we go, asiphangela ngomselisebenzini. Namthi bubani umhlukumeza. Umani umhlukumeza. Engayideserve. Khumbula into yoba we are called to make an impact. Asibizelwa ngoba sinale uniform bomama. Nibizelwe ngoba nithandaze. Nithandazele la ulindileyo. And that is how we are going to make an impact to the world, to the waiting world as a willing church. So I want you to always remember, go to the other side awaits. We need to bring a transformed life to a transformed community. Lord, this is our city.
Thixo builders andithanda. Thixo andisikelele. Ngoyesu Kristu Nkosi wethu. Amen.